Huk tiempos kuyayllapaq joven, hermoso, blanquiñoso, kuyayllapaq qawarikuyniyuq, ñawichankunapas hermoso, puriyninpas con gracia. Huk sipasman asuykun. Hinaspansi sipasta nin: Preciosa mía, paloma mía, amada mía. Manachu aceptaykuwankiman? Qanwanmi bodaman yaykuruyta munani. Qanwanmi casarakuruyta munani. Chika hawan chakimanta jovenkama, chakimanta umakama joventa. Kuyayllapaq kasqanta, blanquiñoso kasqanta, ñawichankunata, simichanpa rimayninkunata, chakichankuna puririyninkunata hawan, hinaspansi chika emocionwan nin: Aceptanim. Manam riqsikichu maymanta kachkanki, pero aceptaykim. Sunqunpi nin: Qué hermosura. Hinaspansi joven nin: Kay palabranchik formalizaykunaypaq manachu kanan tarde visitaramuyman wasikita nin. Hinaptinsi chica nin: Allinmi. Sabes imay horatam hamuwaq nin. Amam las 10taqa, antes de las 10qa hamunkichu. Chay horaqa papay mamaypas chayraqmi puñunqa. Después de las 10mi hamuwaq. Hinaptinsi kay joven nin: Manam ñuqaqa chay hora hamuymanchu. Ñuqaqa hamuspayqa hamusaq definitivamente hora exacta 12 de la noche en punto. Hinaptinsi chica nin: Está bien. Punkuyman chayaykamunki, punkuchaylla tocaykamunki. Kichaykamusayki. Uyariy kanan. Kay jovensi 12 de la noche, hora exacta, chicapa wasin punkupi. Punkunta tocayku. Amada mía, paloma mía, preciosa mía. Palabranchik formalizaykunapaqmi hamuni. Bodaman yaykuykunanchikpaq. Punkuchallaykita kichaykamuway. Chicas ukumanta contestan hinaspa nin: Manam punkuy kichamuyta atikichu. Taytaymi mamaymi llaviramuwan. Hawamantas joven nin: Paloma mía, amada mía, preciosa mía. Marqayniypim apamuyki kuyayllapaq ramo de flores. Makiypim apamuyki anillo de oro. Chaynataqmi apamuyki perfume mana nunca riqsisqayki, mana nunca probasqayki. Kichaykamuway entregaykunaypaq. Palabranchik cumpliqmi hamuni. Chicas yapamanta nin: Manam atimuymanchu kichamuyta. Llavisqam tarikuni. 1 de la mañana sigue. 2 de la mañana sigue. 3 de la mañana sigue. 3 de la mañana, 3:30, rimarin. Amada mía, paloma mía, preciosa mía. Hatariramuy kamaykimanta. Aunque sea punkuykipa rendijachallantapas makichallaykitaña haywaykamuway. Chaywanmi kutikusaq conforme. Manam hatarimuymanchu. 4 de la mañana. Kuyayllapa joven qhari waqayta waqayku chay sipaspa punkunpi. Hinaspan nin: Ingrata, traicionera de dos caras. Huknin caraykiwan aceptawanki. Huknin caraykiwan negawanki. Makikiman marqaykachinay cara ramo de flores. Makikiman churaykunay cara anillo de oro. Kay kuyayllapa perfume churaykunay cara qamman. Me negaste. Chao, hasta pronto. Pasaku. Pasanmansi cara 15 minutos. Chay chikapa sunqunmansi yaykurun llaki waqay. Chay horas camamanta pawamun. Imaynanpis mana kichasqachu kay kuyayllapaq noviota. Amantinwansi kara, queridunwansi kara. Punkuta kichaykun. Punkupis kuyayllapaq hukllaylla wayta quedarusqa, mana nunca pampapi qawasqa. Waklawchata qawarin punku laduchampi, wiqinsi quedarusqa como lingote de plata. Maynintam chay makichanta winaykamusqa, chaypis quedarusqa perfume mana nunca, mana nunca musyasqan perfume. Chay horas chay chica qaparin, chay horas chay chica pawan. Kay kay cuadrallataraqchu richkan, alcanzarusaq. Avanzan más karuman. Tapukustin, manas pipas qawaq kanchu. Más waklawpi militarkuna hatarimun, ambulante runakuna hatarimun. Chicata hapin, violan. Chicata hapin, ñawinta hurqun, sillunta hurqun, linlinta kuchun. Imatataq kayta rimapayayki? Suqllabambapi qhari warmi wiqiywanmi rimayki. Mana, mana, manam ñuqa ninki, mana mas kay llaqtaman kutimuymanchu, ñam Señorniykuwanña. Imam chay significara chay joven? Paymi kara Señor Jesús. Pitaq chay sipas kara, iglesia? Imataq chay ramo de flores? Los 9 dones del Espíritu Santo. Imataq kara anillo de oro? Señor Jesuswan pacto. Imataq kara chay perfume? Salvación, olor fragante a la vida eterna. Kananya qhari, kananya warmi, kananya joven, kananya sipas yuyari. Salvacionniykita qhawari. Vida eterna caminoman chayakuy. Ama salvacionniykita perderuychu. Kaytam rimapayasunki Señor Jesús. Kaytam rimapayasunki Espíritu Santo. A su nombre, gloria. Makikita uqariy kanan. Kanan waqana kaptin waqay, qaparina kaptin qapari, wanakuna kaptin wanakuy, arrepentikuna kaptin arrepentikuy. Gracias. En un día menos pensado, en un día menos pensado, mi Jesús viene entre las nubes.